Acara ini dipersembahkan oleh Jadi, cak itulah. Rencanonyo mak itulah. Yang kusebutke tadi lah. Nah. Agek dulu, eh. Perasaan Cek Betty, Pak RT kak, ndai tadi pagi, nggok mak ini hari. Lah tadi ngomong rencane, rencane apa nian rencane tu? Aku tadi lah nyebutke rencano itu yang nyenengke lurah, camat kito, ya, RW kito pacak seneng. Nah, ngerti dak? Rencana itulah. Ih, dak ngerti, dak ngerti, Pak RT. Coba Pak RT jelaske lagi dari awal nian, rencana tu rencana apa dio? Perasaan dari tadi mulut ngoceh-ngoceh, kami dak ngerti dak, Pak RT. Rencana itulah pakem. Pakem yang direncana tu apa maksudnya? Nah, itulah. Aku tu bingung jugo, di dalam naskah tu rencana apo? Nah, jangan-jangan di dalam rencana itu ada rencana. Nah, Pak RT. Ada anak-anaknya rencana jugo. Nah, pas. Ah, dah. Mungkin. Hah? Dak ngerti, dak ngerti. Coba jelaske ulang dari awal, dak ngerti kami, dak ngerti. Idak, idak, cak ikak nah, cak ikak nah, jadi cak Jadi cak ini. Nah. Ini kan rencana. Nah. Punya rencana ini ketemu. Wah. Nah, rencana kuadrat. Sudah, sudah, Pak RT, lemak diem bae diem. Kami dak ngerti dak apa dio ni ada. Eh, kamu kak ni, dak agam ya ngelai gawe kamu kak ni. Lah siru betamu di rumah uwang, eh. Sikok lagi yang palingan genyik ni yang ngelai kamu kak. Bedempet-dempet lagi kak suwe agak pule. Jangan, jangan, jangan. Pak RT jauh, jauh, jauh. Jadi, rencana tadi nak jago jarak? Hah? Nak jago jarak rencana uji Pak RT tadi? Jago jarak. Nah. Dak perlu direncanoke, memang lah sudah wajib jago jarak. Oh, Cek Betty tahu. Kamu kak ngomong rencana-rencana suwe pule. Aman ade lokak rencana makan-makan aja aku, aku galak. Oh, deh. Oh. Cek Susi kak, dak jauh-jauh dari rencana makan, makan, makan Cek Susi, kami kak ni lagi nak demo tapi pakai jago jarak. Nah. Nah. Yang penting Cek Susi, cek, dan segalo-galonyo kito isolasike wargo. Isolasi. Isolatif. Isolasi. Lakban, lakban, pakai lakban. Hah? Lakban. Yang ngenjuk tahu tu nak diisolasi wargo. Oh. Pak RT. Katanya nak belike aku kolor, aku kan lagi Palembang sekarang. Cak mano, Pak RT? Kolor, kolor kan aku ngomong. Wong rencana, kau belum tahu rencana kolor. Kolor tu warna. Color. Color itu Pak RT. Pak RT ni cak mano? Color itu dak baca bahasa Inggris. Pak RT jago jarak. Jago jarak, dia datang dia. Tadi rencana. Bukan siapa? Tidak. Ini kan ini, rekan bisnis Cek Betty. Ngapa Cek Betty? Bisnis apa? Ada bisnis apa, Pak RT? Beli sama apa, Pak RT? Oh, kenal, Omo? Kenal lah. Oh, oh. Wong kecil itu kenal. Pak RT. Jadi Pak RT janjiin Cek Daya untuk beli kolor warna biru sama Cek Omo. Oh, aja. Kolor warna Omo warna biru. Wah, color kan artinya warna. Wah, warna, warna ngerti dak? Bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Nyekak wong dosen. Iya, dak boleh. Bahasa Inggris harusnya. Ya sudah, sudah. Kamu tu bubar lah. Masih nak bekumpul-kumpul sikak ringan ni aku kagek kena virus corona baru tahu aku ketularan. Tunggu dulu, Pak RT ni ngomong nak ngajak ke mall, cak mano? Nah. Ah, ya lah, kebanyak rencana Pak RT. Iya, Pak RT ni modus selalu. Yo, modus. Kagek ke mall, eh. Ado kotak. Siapa lah, Pak RT kayo? Kau ajak aku pergi, baby, eh? Baby. Iya. Masih dulu. Nak ke mall dak? Ayo, ayo, ke mall. Pak RT, tetap bermasker sama jaga jarak, eh. Yo, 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 yo. Apa mak ini nih ya? Mana lah uang tu, Dek? Dak tahu, dak ngerti ya. Pak RT ada utang kali. Iya, gue. Pak RT ada utang. Kurang secantik. Siapa ya? Dia main dak usah nyetak Pak RT. Cak itu kita harus jaga jarak, cak itu Pak RT. Jaga jarak kita. Hai, dah. Jaga jarak dengan Cek Betty. Dah, mending. Aduh, dah. Mano budak ni nak ngajak demo? Siapo nak ngajak demo? Yang ini masih tidur galo. Siapo bakal nak nyuaroke aspirasi kecik Mang Dial ni? Ui, dah. Padahal Mang Dial tu nak, ai dah. Nak minta naik apo tu yang namonyo? Gaji? Oi, dah. Eh, ni bang aku. Eh, nyangkut, aku tahu, nyangkut, nyangkut, oh, nyangkut. Oh, betul, betul, betul. Nah, kapan datangnyo? Kita dengar kau tadi nak besuaro, besuaro, nak menyanyi aku. Idak, kan tadi tu aku tu cuma curhatan hati bae. Oh, iyo. Kamu pengen nyanyi tu lemak di kamar mandi bae. Iyo. Nyanyi di rumah bekaraoke dewean. Jangan ngajak uwong sekampung. Oh. Lagi sekarang ini kan harus jago jarak. Jago jarak. Nah, aku nak ngabar aku. Iyo. Iyo. Jadi, kalu wong bekerumunan tu bubarke bae kalu pacak rame-rame dak katek gunonyo. Oh, itu an. Aku tu, ya, maksud Tuan tu yang hajat yang acara kemarin dibubarke itu. Padahal aku tu, Tuan, baru belajar nak manggung. Belajar nak nyanyi, nak. Oh, kalu kau belajar nak manggung, kagek kalu ado lomba burung bekicau, kau melok. Belajar manggung. Aku ni belajar manggung, nak nyanyi, bukan nak bekicau burung. Oh iya, Tuan ini galak salah sangko ni ya. Tidak, kan, namanya itulah yang tuan rumah ni kadang ni bantan teka. Nah. Kito ni di musim sekarang ini namonyo new normal. Bukan dilarang ngadoke acara. Maksudnya? Boleh bae ngadoke acara, tapi harus ado protokol kesehatan. Kesehatan. Ya, terus jago jarak. Jarak. Itulah kadang tuan rumah tu. Pakai masker pengunjung tu. Terus cuci tangan. Tapi nah, terus ini kok joget rame nian, wong jingok bedusur-dusur budak-budak mudo tu. Iyo. Ya wajar bae dibubarke kalu cak itu. Nah, itulah. Makonyo tu ni, kito ni kalu ngajuke hajatan tu harus bener-bener sesuai dengan protokol nian tu kan, iyo dak? Sesuai dengan izin jugo. Iyo. Izinnyo mungkin ado cuma wong separuhnyo. Hah? Jangan dilebihke lagi. Kalu nak rame ado. Apo? Tapi biar dak ketahuan. Lemak kito ngadoke acara tengah dalu bae. Ya samo bae, banyak tetanggo yang ningok. Dasar tuo katek agok nian, awak pimpinan, awak contoh, dak nengok nian. Kelelah, Dek, kau, eh. Kunjuk tahu tuan nian kau, eh. Nah. Biasonyo kalu budak cak ini nih biasonyo. Kalu dak dio buntu, sikok lagi dak kasih ngajak makan. Nah, itu asli. Pemirsa, jika Anda memiliki tetangga atau keluarga seperti dia tadi, harus jaga jarak. Bukan. Hah? Perhatikan dia. Oh, perhatikan. Jangan sampai dia kepoloran. Oh. Bukan mak itu, Tuan. Aku tu nak marah nian, Tuan. Rasa itu, puncak kemarahan aku kak lemak meliter-liter. Wow. Meliter-liter tu lemak bekeliling-keliling. Nah, lah ke pucuk-pucuk nah. Oh. Kalu gunung tu tinggal meletus bae. Oh. Kalu pisau tinggal? Kalu tinggal pecah. Oh. Pak RT tahu kan, dia tu contoh masyarakat, rukun tetangga. Dia sudah ngoda sama 10. Siapa? Nah. Ponakan aku tu namanya? Munaro. Munaro. Sana situ tu anak kosan kito yang galak ngekos nunggal. Iya. Oh. Bukan sana situ galak goda jugo. Ai, sama iya bae. Tuo-tuo kata. Kalu Munaro, ponakanku. Kalu Sanas bukan. Yang galak tuan tu kan? Iya. Mai kak tuan cerita tu. Kite kak kan masih dalam masa pandemi corona ikak, eh. Yo. Nah, tolonglah, eh. Kasih ke, eh. Oh, iya, sini. Nah, salah satu memutus tali penularan virus corona ikak, kite tu harus jaga jarak. Nah. Oh, itu. Itu nari namonyo. Tidak apa-apa, dah biar ini apa nama, interaktif. Tahu kan Pak RT? Hah? Oi, bukan kurang tadi nyambung dari tadi. Itu apa? Itu apa tu, Pak RT? Dia tu agak kurang, dia tak ngangguk. Duo-duo samo. Oh iyo, kalu sikoknyo kurang, sikok kurang, digabung jadi klop. Iyo. Itu kalu kurang samo lebih baru klop. Oh. Kito terus kalu minus lawannyo tu plus. Nah, salah. Ado kalu min ketemu min. Minus. Bukan, jadinyo plus. Plus ketemu plus. Nah, misalnyo raso-raso apo, anak muda-mudi ketemu kan, melakukan hal-hal yang tidak diinginkan. Min, min, min. Plus. Bukan dulu, min, min pelakunya. Pasti ke dokter, "Selamat positif." Sudah. Pokoknyo balik-balik Pak RT tadi, die becogokan, cak tungku api betige, bedempet-dempetan di ruang tamu tu. Nah. Aku teko, dak nemu katek pule. Asa nak, rasa nak ketawa-tawa nia die tu. Jangan tuo dah tu. Kagek di film dewek. Oh, kagek di film dewek. Iyo. Aku dak agam nian ngomong-ngomong tu, eh. Rasa suasana kak dak manis. Jadi kau dak berani ngomong ke nyo? Ngomong. Ngomong. Biar ku gari Pak RT. Daripada kau berdemo nak minta gaji tambah, kau begawe lah baik-baik. Nah. Kau urus dulu. Jangan rasa tambah. Lanjutlah. Urus lah tu. Nah, apo dio? La ilah, di situ lah, baik. Oh, iyo, eh. Duit jalan, kagek pas kau bejalan, baru kami minjak duit, eh. Itulah cara-cara wong itu komunikasi tu harus mundur dari lawan bicara. Dia masuk kayu ni. Padahal Pak RT lah bubar, eh, dia baru datang situ. Jadi, lain kali kalau bubar gitu, pakai banyu. Siram lah, ya. Iyo. Langsung dia buyar. Buyar. Dia pindah posisi rumahnya. Tuan, aku nak ambek banyu dulu, eh. Iyo. Tuan tunggu sini. Itu cara kau, eh. Sesek kau kawan, eh. Acara ini dipersembahkan oleh